Betara Bayu. Malih Ida Betara Bayu tedun ngrereh Ida Sang Bima. Bima kapademang mangkin. Tur maning malih Sang Bima punika kasedayang antuk Ida Betara Bayu. Hyang Cintya. Tan suwi malih punika Ida Sang Bima kauripang antuk Ida Sang Hyang Acintya. Malih Bima nemu pati. Ri sampun Ida maurip, malih raris kasedayang olih Ida Betara Bayu. Sampun ping tiga. Iya pada. Asapunika Ida jeg bulak-balik kasedayang ngantos ping tiga. Malih Ida Sakémaon sabilang kasédayang jeg malih kaurip punika olih Ida Hyang Acintya. Né ping tiga Betara Guru Ring ping tigané Sang Bima malih nyeneng. Irika raris Ida Betara Siwa ngawéntenang Ida upaya. Ngisep bayun Bima. Jani. Raris kaisep punika bayun Ida Sang Bima olih Ida Sang Hyang Siwa. Rih tan sida Riantukan Ida Sang Bima ten ja mrasidayang pacang kasédayang. Dadi Bima lemet mangkin. Mawastu Ida Sang Bima tanpa bayu Ida nuk layu lemet lelor. Tuara sida majalan. Napi malih pacang mamarga, kadi rasa ngadeg kémanten Ida nénten mrasidayang. Dadi kasub Mapanadosan kalilih Ida Sang Bima sané mangkin. Betara Guru ya lumaku. Riwus ngisep bayun Ida Sang Bima, raris melecat Ida Betara Siwa matilar. Mangkin swarga nénten senti. Sakémaon kahanané mangkin ring swarga loka dados mawetu matiosan pisan. Nénten malih degdeg santi kadi mulané. Tan pabayu déwatané. Samian punika para déwané kahanan tan madué bayu. Tuara Bayu kabedé. Nyang akidik nénten wénten bayuné, sami pada lemet lelor. Ngedoné kiap tan gegesan. Wénten punika déwané sané tan jamat-amat kantun Idané sané rasayang Ida. Ngadeg ulun. Wénten sané runtuh mangelilik, antuk tan kawasa jagi pacang matangi, ngadeg napi malih pacang mamarga. Ngada sebet, ngada misuh. Wénten déwané sané kahananing sedih. Wénten taler sané ngemigmig sinambi Ida mamisuh. Ngada kéné lemet batin. Ngapa jenengané makada ngudiang jeg prajanian, lima batis jeg lemet, cara tan patulang yan rasayang. Betara Guru mangandika. Kareng raris antuk Ida Betara Guru, raris Ida ngrentekan pawecana. Betara Bayu. Yan subakti Nah, déwa-déwa, Déwa Hyang Bayu, yaning tuhu mula I Déwa Subakti. Waliang bayun Sang Bima. Wiréh Sang Bima mula kasihin olih Ida Hyang Acintya, sing sida lakaranga nyengkalen ia, mawalik para déwatané ané lakar nemu sengkala. Nini jani kema I Déwa waliang, waliang bayun iané. Pacang icén tutur jati. Bapa lakar mapawarah nuturin ia, Ngemaang ia piteket-piteket ané sujati.